الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, гетген жума гюню айтып да къойгъан эдик. Шу летний курслар деп айтып, яшлар каникуллагъа чыкъгъан заманда, школадан парахат болгъан заманда, шоланы машгъул этмеге сюебиз Къуран булан, намаз булан. Дагъы Къуранны охуп билмек бизге, гьар бир бусурман адамны борчу. Эгер тюгюл эсе, Къуран бизге конституция да дюр, закон да дюр, эдеп де уьйрете, не зат ярай, не зат ярамай, бар зат да уьйрете, яшама уьйрете. Бизге чеккен заманда дюньябыз, ахыратыбыз, бар затыбыз бизин шу Къуран булан байлавлу. Шону ола охуп билмеймен деп айтмакъ бусурман адамгъа эрши зат, о зат болмагъандан къайры, яшларын сама уьйретмеге къаст этмеге тарыкъ, къардашларым. Шогъар гёре багъышлап болажакъ насигьатыбызны ортасындан, Аллагь буюрса, башлап. Гьали буса эсгерме сюе эдим, шу гетген жума гюн мен эсгерген заманда, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде шу жумагъа гелмекни, гьатта шо вакътидеги адамлардан бирлери къоюп гетип, керван гелген деп айтып берип, керван гелген деп айтып берип, дюнья матагьына алданып гетген заманда 12 адам къалгъан эди деп айта. 12 эргиши, тынглап Пайхаммар алайгьиссаламгъа. Шо заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан оьзюню гьадисинде, шу ерни эсгермеге, лап айны ерни эсгермеге унутуп къалгъанман. Эгер де сиз де шоланы арты булан гетип къалгъан эдигиз буса деп айта, шо 12 адамдан бирев де къалмай, шу Мадинаны ичинде шу къолну савлай ялын алып, жагьаннем оту булан яллатып къояжакъ эди Аллагьу Таала деп айтып эди. Савлай шу Мадинаны, шонча сыйлы шагьарны, шу ичин от ялын булан, жагьаннемни ялыны булан Аллагьу Таала яллатып къояжакъ эди деп айтып айтгъан. О саялы, къардашларым, шундан биз оьзюбюзге бир итог чыгъарып айтсакъ да, бирев намазгъа гелмей деп айтып берип, оьзюн къалып къалмасын намаздан. Бирев жумагъа гелмей деп айтып берип, жумадан къалып къалмасын. Бирев Рамазан айда ораза тутмай деп, сен де шоланы арасында болуп къалма. Именно сен себепли билип къоймагъа тарыкъсан. Къара, 12 адам, 12 адам, айтма ярай, савлай умматны къутгъаргъандай йимик. Неге, дин янгы гелип турагъан заманы, янгы асгьабалар динге уьйренип турагъан заманы, керван гелген деген авазгъа баягъы чабып гелген заман, динге бекерли токъташып битгинчеге, 12 адамны къалмакълыгъы буса, савлай бусурманланы, савлай бусурманланы отдан сакъламакъгъа, балагьдан сакъламакъгъа себеп болгъан. Шону йимик къарайсыз, гьали Тёбен авулда гьали Жалакъ деген адам бар. Билесиз сиз Жалакъны, бирге де барып гелген адам, шунда жумада да бола деп. Шо Жалакъ деген адам янгыз барып, шо Тёбен авулдагъы межитде намаз да къыла, намаз да къыла, намаз да чакъыра. Оьзю билген кюйде намаз да чакъыра, башгъа уллу охугъан адам тюгюл буса да, бош къоймайым межитни деп айта. Шону йимик, шону эки янындагъылар болуп, башгъалар болуп, башгъа межитлер болуп, гьали эртен намазгъа барып боламысан, яссы намазгъа барып боламысан, къайсы намазгъа барып боласан, къайсы ишинде жамаатны ортакъчылыкъ этип боламысан да, ола палан да гелмей чи, менден алда о адам тийишли деп къарамайлы, оьзюнг оьзюнге булай этсенг сен, сен себепсен сагъа бир юртунга гелме турагъан балагьланы Аллагьу Таала гери урмакъда. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала башлап оьзю ер юзюне бир балагь тюшюрме сюйген заманда межитлерине къарар деп айта, мадрасаларына къарар деп айта, охуйгъан Къуранлар, охуйгъанларына къарар деп айта, муталимлерине къарар деп айта. Шолар себепли Аллагьу Таала инсанланы балагьдан гери уруп, рагьмат этип къояр деп айта. Эки къардаш болгъан, эки къардаш болгъан. Бириси отгъа къуллукъ этген, мажусилер деп айта булагъа. Бириси отгъа къуллукъ этген 73 йыл. Бириси отгъа къуллукъ этген 35 йыл. Бу гиччиси айта уллу къардашына: «Я, мен 35 йыл бола, сен эки керен артыкъ бола отгъа къуллукъ этегенинг. Гел, биз сынап къарайыкъ шу биз оьзюгер къуллукъ этеген затны. Эгер де башгъаланы йимик яллата буса, шу бизин ирите буса, чирките буса, гюйдюре буса, шогъар къуллукъ этмекни мен арив гёрмеймен», — деп гьакъылы уянып, гиччисини уллусуна айта. От да ягъып, алайса этейик дей, от да ягъып, экиси де: «Сен саламысан къолунгну, мен саламанмы?» — дей. «Сен сал», — дей уллусу айта гиччисине. 35 йыл къуллукъ этген адам отгъа шулай къолун салып къарай, отну уьстюне бишире. «Ма, ярай, сен чи мени биширип къойдунг», — деп айта. «Шунча йыл сагъа къуллукъ этгенмен, сен мени биширдинг», — деп айта. «Мени биширдинг буса, башгъаланы да окъда биширесен деп сен», — деп айта. Уллусуна айта бу: «Биз бираз терс ёлдабыз. Шу герти бизин яратгъан Аллагь болма кюй ёкъ шу. Эгер де герти Аллагь болгъан эди буса, шу бизин яратгъан, ризкъы берип турагъан, савлукъ берип турагъан, оьмюр берип турагъан бизин биширме тюшмей эди. Гел, шуну къояйыкъ биз. Биз таза герти есибизни излейик», — деп айта. Уллусу рази болмай. 73 йыл къуллукъ этген, уллусу рази болмай. Гиччиси алып агьлюсюн тая булар гете оьзю турагъан ерден. Бу заманда Малик бину Динар деп айтып айтагъан адам, шо бир динге чакъырып турагъан машгьур адам болгъан шо вакъти, дагъы муну насигьатларына урунуп къала. Муну насигьатларына ёлугъуп къала, урунуп къала. Тынглай, ислам динден англама башлай, отгъа къуллукъ этип тургъан адам. Ва оьзю де, агьлюсю, яшлары барысы да ислам динни къабул эте. Ва Малик бин Динар айта: «Я, гел, сен бизин къырыйыбызда къал, — деп айта. — Бизин яныбызда тур. Биз сагъа асгьабалар да булан болагъан кёмекни де этейик, адамлардан да акъча жыяйыкъ, нетейик, олар шу бир диними сатагъанда йимик, гьали ислам динни къабул этгенде мен олтуруп шунда чет эллерде салып, мен ола магъа акъча беригиз, палан беригиз деп айтмагъан арив гёрмеймен. Аллагьу Таала оьзю ризкъы береген, оьзюмню мангалай терим булан къазанма сюемен», — деп, бугъар да рази болмай бу. Барып шо Малик бин Динар турагъан шагьарны лап бир гёчген уьйлери, гьали юрт ичинде бола чы бир къаравулсуз къалгъан, шолай бир уьйлеге барып сыйынды деп айта. Аллагьгъа къуллукъ этме башлай булар, ислам динге тюзленген, альгьамдулиллагь, оьзю, ожагъы, яшлары. Къатыны айта бир гюн бугъар: «Бир базаргъа чыгъып сама къараймысан? Сен де ач болдунг, мен де ач болдум, яшлар да ач болду. Бир бугюн бир ишлемеге йимик зат болмасмы экен сагъа?» — деп айтып берип, ола оьзюм де шо ойгъа тюшюп тура эдим деп, бу чыгъа базаргъа, ола иш табып болмай, гирип межитге къуллукъ этип чыкъды деп айта. Экинчи гюн бугъар ахшамына къатынгиши сорай бугъар: «Не болду?» — деп айта. «Валлагь, мен нечакъы да бугюн ибадат этдим, къуллукъ этдим, — деп айта, — ишледим, — деп айта, — гьакъынгны тангала берермен деп айтып, магъа шулай жавапланды», — деп айта. Ондан сонг экинчи гюн де ишге чыгъа. Ишге чыкъгъан заманда къайтарып шолай табып болмай. Экинчи гюн гелген заманда къатынына шо кепинде жавап бере. Ач кюйде оьзю де, къатыны да, яшлары да булан ята. Уьчюнчю гюн чыкъгъан заманда базаргъа, жума гюню эди. Уьчюнчю гюн де аш табып болмай, иш табып болмай оьзюне. Баягъы иш болмаса, акъча болмай, акъча болмаса, сатып алмагъа ун, мючери, оьнге зат ёкъ. Ола дюнья магъа пайдам да тиймеди. Межитге барайым гьали, бугюн жума гюн чю. Аллагьны гюню. Жума гюнче ишлеме сюе болгъан, ачлыгъындан. Сонг Аллагьны гюню бугюн, Аллагьгъа къуллукъ этейим гьали деп, жума гюн межитге барып ялбарды деп айта, жума намаздан сонг. Аллагьым, оьзюм саялы тюгюл, агьлюм, яшларым саялы тилеймен сенден. Шулар, ола шу ачлыкъны да гёрюп, чыдап болмай. Я шу агъабызны дини кёп де къолай эди, шонда къурсагъы сама токъ кюйде тура эди деп айтып берип, шондан къоркъаман. Къайтарып шо отгъа къуллукъ этеген динге къайтып къалармы экен деп айтып. Аллагьым, ризкъы береген чомарт Есибизсен дагъы. Сен бизин гьалыбызны гёрерсен, бизге бир кёмекчи бол да, Аллагь, деп айтып берип, жума гюн жума намазда тилей. Шулай шу тилеп де битмегили, гелип муну ахтарув этип, бир жагьил исбайы бети булангъы, шу палан ожакъ къайда тура экен деп айтып берип, эски къапуларына бир жагьил яш къагъа. Къатыны чыгъа, къарагъан заманда, бу не затдыр дей, къараса, шулай бир тепси, тепсиге не уьстюнде явлукъ булан ябулгъан. Ола шу сизге берилген савгъат. Уьягьлюнг къуллукъ этгенде берилген савгъат шу деп айта. Шу жума гюнню ичинде аз этилинген къуллукъну да артдырагъан биревге къуллукъ этди о бугюн деп айта. Ай, жумада, жумагъа баргъан саялы болгъан берекет деп айтып айтмай, оьзлени сёзлери булан, ола жума гюн этилинген къуллукъгъа берилген савгъат шу деп айта. Ачып къарай бу къатынгиши, къараса, 1000 алтын акъча бар. 1000 алтын акъча бар. Сююнюп баягъы бу къатынгиши, муну саррафлар деп гьали де бола, Маккагъа, Мадинагъа баргъан заманда гьаж къылагъанлар биле, алышдырагъан обменникге, гюмюшге, динаргъа алышдырагъан акъчагъа, я бир алышдырайым гьали, бир зат алмагъа яшлагъа, эрим де сююндюрейим гьали деп чаба бу. Баргъан заманда, бир алтын акъчаны алып баргъан заманда, къарап о сарраф айта бугъар: «Бая, бу дюньяны акъчасы тюгюл бу. Оьлчеп къарай, авур геле. Накъышына къарай, бу дюньяны акъчасы тюгюл бу», — деп айта. «Не зат буса да бир гьикмат бар, бу дюньяны акъчасы тюгюл бу», — деп айта. О да магъа шулай болду, шулай болду, шулай болду деп, бу къатынгиши оьзлени башлап отгъа къуллукъ этгенин, сонг ислам динге къайтгъанын, бар затны, бар затны хабарлай. Нечик къабул этдинг ислам динни деп айтып берип, бу сарраф, отгъа къуллукъ этеген адам, оьзю де ислам динни къабул этип, 1000 дюньяда юрюлеген акъчалардан берди деп айта. Бу заманда бу къатынгиши сююнюп, баягъы аш эте, ону эте, муну эте, арив ийислер геле, уьюнде яшланы тоюнда жумадан чыгъып, эри, уьягьлюсю къачан геле экен деп айтып берип, онгарыла, аш-сув этип, дагъы бу эри буса, олар жумадан чыкъгъан, ва гьали уьчюнчю гюн. Гьали яшлар бетиме бозаражакъ, баргъан заманда къатыным бетиме къаражакъ. Не алып геле экен деп къолларыма къаражакъ. Не этейим, не амал этейим гьали деп айтып, дагъы ёл табып болмай, кисасындан явлугъун чыгъарып бу, шону ичине топуракъ салды деп айта. Муну ашагъан, шо гелтирген затым деп айтып берип, шулар булан сама бир аз заман созма кюй болмасын экен деп айтып берип, ялгъан буса да, шулай бир гьилла ёл сама тутайым гьали деп айтып берип, бу алып шо оьзюню явлугъуна да чырмап, топуракъны алып бара уьюне. Уьйге ювукъ болгъан заманда къараса, арекден о арив ийислер геле уьйден. Эки де гюн йимик тюгюл, башгъача гьал бар. Чабып къатыны алдына чыгъа, бу англамай бир затны да. Не болду, не хабардыр, не ишдир бу, мен англамай турагъан деп айта. Олар шулай-шулай бир адам гелген эди, исбайы бети булан, жагьил улан. Олар уьягьлюм къуллукъ этген ишни натижасы шу деп айтып берип, жума гюнгю ишни натижасы деп айтып берип, шуну берип гетген эди деп айта. Сен гелтирген не затдыр деп айта олар. Бу ону гёрмей туруп ташлама сюйген, къарайым гьали, бер гьали деп къатыны чыгъарып алгъан, гертиден де унгъа айландыргъан болгъан Аллагьу Таала. Шо оьзю салгъан топурагъын да унгъа айланып тапгъан гьатта. Рас, къардашларым, жуманы къоюп, межитни къоюп, дюнья чабып айланып, Аллагьдан озуп болгъан бирев де ёкъ, дюньясын тюзлеп болгъан адам да ёкъ. Дюньяны бере Аллагьу Таала ахыратны артындан чапгъан адамгъа, Аллагьны таныгъан адам. О саялы, къардашларым, уьйренигиз, гьаракат этейик. Муна гьана посёлокда гелип турагъан гьали шо каникулланы заманында бизин яшларыбызны биз дагъы пайдаландырайыкъ илму булан, Къуран булан. Муна, Таала къаласа, 10-да, Аллагь буюрса, яшланы жыяжакъбыз шунда летний каникуллагъа деп айтып берип, летний курслар деп айтып. Шу уьч айны ичинде гетген йылдан бу йылгъа гелип турагъанлар да бар, къардашларым. Олар шо гетген йыл къошуп, муна шу летний курслагъа деп къошуп, гьалиге 800-900 жузланы битгенлер де бар яшланы. Шу бир таякъ алифни билмегенлер де бар. Неге билмеген о алифни? Неге тюгюл эсе, мен Гьюсейин-гьажи йимик аталары уьстюнде турмагъан. Мисал учун, муна мени уланым сегиз жузну битип, муна Ясинге чыкъды. Ясинге чыгъып, къайтарып эски Къуран, бириси Къурангъа, къыйын Къурандан деп башлагъан. Мени уланым деп тюгюл ону айтагъан. Мен атасы уьстюнде тургъанман. Шу сизин яшлар булан бирче къошгъан эдим. Шу мени уланым эди. Тек бардынгмы, охудунгму деп уьстюнде тургъанман. Шолар сегиз жуз, муна гьана Ясин дюр 22-нчи жузда. Уьстде тургъан заманда олар охутагъан эди. Бардынгмы, охудунгму, гьа, уьйге гелгенде олтуртуп, бир заманны гёрсетип, ата-ана шону уьстюнде турса, къардашларым, шо бизге, билип къоюгъуз, кёп уллу савгъат. Шондан уллу савгъат бизге ёкъ. Тангала къыямат гюн болгъан заманда яшлар аталардан, аталар яшлардан къачагъан гюн. Шонча татывлу турагъан эр-къатын бир-биринден уьркюп, бир яхшылыкъ тилеп къоярмы экен менден деп айтып къачагъан гюн. Биргине бир яшлар къачмай шо. Ким яшлар къачмай? Шу Къуранны билеген яшлар тангала къыямат гюн къайда экен мени атам, къайда экен мени анам деп айтып, алып Аллагь берген тажны шу ата-ананы уьстюне, бир корона деп айта олар, таж. Нурдан этилинген тажны шу къыямат гюнню магьшарны авлагъында излеп айланажакъ деп айта, атама гийдирейим, анама гийдирейим деп айта. Неге Аллагьу Таала шолай сыйлы даража берир деп айта оьзюню авлетине Къуранны билдирген ата-анагъа. Рас чы, давгъа йиберип къоя тура деп айтып, къайда тыгъанын билмейбиз яшланы. Алда милиция яман деп, военныйлагъа йибере деп. Военныйланы давгъа йибере деп, къайтарып милициягъа йибере. Тангала бирисин къайда, не ерге, не ер экен? Нетсем армиядан къутуламан, нетсем о яшны давгъа йибермей къутгъарып боламан деп ойлаша адамлар. Яхшы, бу дюнья чы о. Дюньяда бир олай ерлеге тюшюп къалмагъа да бола. Ахыратда нетсек къутгъарып болажакъбыз о яшланы? Къачан? Ким ихтияр бережек, онгай бережек бизге? Жагьаннемге алып бара турагъан авлетинг, бир затынг болса, анашист болгъан, наркоман болгъан, яман ёлда юрюген, къагъып тутуп сагъа бу янгъа багъып алып бармагъа ихтияр береми? Сени гьалынг нечик экенин билмейген бусанг сен. О саялы, къардашларым, гелигиз, заман булан пайдаланайыкъ. Заман булан. Бу мадрасада охуйгъан устаз-психологлагъа къарайман, 120 яш, 100 яш, 120 яш. Бизин Жюнгютейге кёп аз зат, къардашларым. 500 яш охума тарыкъ азындан мадрасада. Хотя бы шу каникулланы заманында сама. О саялы бек тилев, къардашларым, сизге, йиберигиз яшланы, йиберигиз. Охутайыкъ, гьавайын охутувунда, башгъа-башгъа ерлерде йимик акъча тиленмей сизден, ону беригиз, муну беригиз деп айтылынмай. Сиз ишлеген мадрасагъыз бар, гьаппа-да гьавайын. Аллагь рази болсун, сиз береген айлыкълар бар, бизге етишеген, муаллимлеге етишеген. Бары да онгайлыкъ бар, эгер де тергев этмеклик болса, уьстюнде турмакълыкъ болса, къардашлар. Къарагъыз гьали бу гьадислерде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан. عن ابن مسعود رضي الله عنه: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Ким бир гьарпны уьйренсе деп айта Аллагьны китабындан, шогъар Аллагьу Таала шону булан яхшылыкъ язажакъ деп айта. Бир яхшылыкъ язажакъ деп айта. والحسنة بعشر أمثالها. Гьар бир этген яхшылыкъгъа буса Аллагьу Таала 10 керен артдырадыр деп айта. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف، ولام حرف، وميم حرف. Мен айтмайман деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, алиф лам мим деп айтып айтагъан сёз бар Къуранда, булай къарасанг, языву бир гьарп йимик язылып къалгъан, ол бир гьарп деп айтмайман деп айта. Алиф айрыча гьарпдыр, лам айрыча гьарпдыр, мим айрыча гьарпдыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ай, демек, алифге 10 савап, мимге 10 савап, ламгъа 10 савап болур деп айта. 30 савап болур янгыз шу бир сёзню ичиндеги уьч гьарпгъа деп айта. Мисал гелтире туруп. О саялы, къардашларым, Къуранны охутагъан адамгъа да савап бар, уьйретген адамгъа да савап бар, охуйгъан яшлагъа оьзлеге де савап бар. من قرأ القرآن وعمل بما فيه. Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде эсгере, ким Къуранны охуса ва амал да этсе ону булан, ألبس والداه تاجا يوم القيامة. Шо мен айтагъан Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси, ата-анасына къыямат гюн Аллагьу Таала тажны гийдиражакъ башына, ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا لو كان فيكم. Ол тажны ланс берегени, шавла берегени, шу сизин дюньяда турагъан гюнюгюз чыкъгъан заманда шу уьйлеге гирип гелеген шавлаларындан эсе артыкъ бек ланс бередир деп айта. فما ظنكم بالذي عمل بها. Ол Къуран булан амал этген адамны даражасы не болур деп ойлашасыз сиз деп айтып айта. О чу дагъы да уллудур деп айта. من استمع إلى آية من كتاب الله كتبت له حسنة مضاعفة. Ким Аллагьу Тааланы аятындан бир аятгъа тынгласа, шол адамгъа этилинген бир яхшылыкъ язылар деп айта. Мисал учун, къабурлардасан. Уллу гече уьйде Къуран охула, жума гече Къуран охула, башгъа ерде Къуран охула, яда бир ердесен, Къуран охулагъан. Шо Къуран охуйгъан тавушгъа тынглагъан адамгъа бир аятгъа деп айта. كتبت له حسنة مضاعفة. Нечеси артдырылгъан яхшылыкълар язылар деп. ومن تلا آية من كتاب الله كانت له نورا يوم القيامة. Ким буса бир аятны Къурандан охуса, тангала къыямат гюн шону алдындагъы нур болажакъ деп айта. О саялы, къардашларым, гелигиз, гьаракат этейик. Муна мадрасада эртен 9-да башлана дарслар, ахшам 3-де башлана. Амма тангала биз яшланы жыяжакъбыз. 9-да барагъанлар, гьали болгъунча гелип турагъанлар дарсларына гележек, тангала эртен 9-да. Сагьат 10 битип шо дарсдагъылар да жыйыла шунда. Сонг янгы яшланы да жыйыгъыз шунда, йиберигиз, ата-аналар. Шоланы жыйып группалар арасында этежекбиз, Аллагь буюрса, тангала. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь. Тангала къыямат гюн бизден къачагъан кюйде этмесин бизин авлетлерибизни. Бизин артыбыздан шо сыйлы Аллагьу Таала берген тажланы башыбызгъа салар йимик, Шоланы Къуран илму охутуп чыгъармагъа Аллагьу Таала тавфикъ этсин, я Аллагь, къардашлар. Аллагьумма амин. Аллагьумма амин. Къардашларым, эсгерейим, шу Бадрутдин деп бар, шу Катугай деген адам, шу сиз билесиз шуну. Бекилаев экен фамилиясы шуну. Шу авруй. Авруй, Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Шуну агьлюсю бизге обращаться этген, ол Астрахангъа шуну йиберме сюебиз деп айтып, шолагъа биз айтгъанбыз, карточкасын салыгъыз. Гьали кёбюсю адам шу карточка булан ала, бар да иши. Карточкадан перечисление этип къоя шогъар. Болса да шунда жумада шолагъа къол узатайыкъ, эсгергенге гёре, къардашларым. Болагъанлар, алимизде шунда саларсыз. Алимизде шунда саларсыз, бир ешикни саларсыз, шолагъа болагъан кёмегигизни этерсиз. Гьар ким де тюшюп къалма бола шулай ситуациягъа. Бу бир. Экинчиси, къардашларым, бизге обращаться этмесе де айтабыз. Мажитни уланы Айнтдин деп бар. Шону видеосун гёрдюм мен, талчыкъдым нече булан да, шу ерде гюрюнтюп де турагъан улан шо. Шону да гёресиз, бираз онкологиягъа айлангъан, зат этген аврувлары бар гишиге къарагъан заманда, шолагъа да дорогостоящий лечениялар, затлар тарыкъ. Шоланы картасын да билесиздир. Шо да ялгъан тюгюл деп айтма сюемен. Шу эки де аврув, гертиден де авруйгъан адамлар, шолагъа болагъан кёмеклеригизни, къардашларым, картагъа йиберип этерсиз, болагъанлар. А Бадрутдинге буса, шунда жумадан сонг болагъанлар къол узатарсыз, къардашлар. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь савлукъ берсин, аврумасын. Аллагьу Таала шифа берсин, Аллагь дарман этсин. Бугюн жаназалар ёкъ. Сунналарын къылып къоябыз, къардашларым.